Fíjate, ahí viene Coco. ¡Qué muchacho sencillo! Ah, sí, es sencillo. Sencillísimo, Coco, Chemolina. Muy buenas y termostáticas tardes, muchacho. ¡Venga! ¿Cómo les va, músicos incoherentes? Che, ¿dónde está aprendiendo eso? Mirá, acá con el amigo Carabajal estamos desmenuzando unas páginas de una enciclopedia ambigua para proyectar nuestras vidas hacia una ignominiosa superación. Che, cara, decile algunas palabras a los muchachos, sencillitas nomás, ¿eh? Mirá, como la concupiscencia policicular del complejo otorrinolaringológico no ha sido visualizada en forma tripotomical... Che, escúchame, Coco, ¿vos andás detrás de alguna güeyna? Por supuesto, insípido. Tengo una fémina en vista para declarármele refractariamente. Ah, o sea que yo creía que era una güeyna. Pero, escuchen, ambiguos esta declaración que le escribí. Se las voy a cantar, ¿eh? ¿Ah, es cantar? Claro, por supuesto, si está hecha por prosa. ¿Qué me quieres significar con esa sonrisa analgésica? Yo creía que la había hecho vos, Coco. Pero vos sí que estás bien preparado pa' bruto, che hermano. Che gordo metabólico, toca con tu cordiona perentoria una melodía colagoga que les voy a cantar a los muchachos acá. Eso gordo, con cinismo, toca con cinismo, de esos layos, de esos layos. Decime si me querés, no me andes con retaseo, que por ti me siento ignoto, prolegome, no me veo. Vos sabes que yo te quiero, con sigilo extraordinario, me volví vegetariano, por tu amor escandinavo. No te asombres de mi labia, ni de mi verba elocuente, me he vuelto medio erudito por leer perennemente. Perdóname que te hable con estos términos así. Estoy estudiando mucho, me siento astemio, soy muy feliz. Muy bien, muchachos, están tocando impertérritamente la guitarra. Con egolatría, eso. Si los términos que uso no llegas a comprenderlo, te aconsejo que te compres estos libros que yo tengo. Me compré una enciclopedia, con ella estoy estudiando. Quiero ser enciclopédico, me estoy enciclopediando. Corazón ignominioso, que te siento intermitente. Por ella estás metafórico, me hace sentir incoherente. Perdóname que te hable con estos términos así. Estoy estudiando mucho, me siento astemio, soy muy feliz. Coco, astemio, ¿qué quiere decir? Y mira, es una persona muy feliz que toma mucho, hermano. Sabes que ella es perentoria, por ella me siento altruista. No hay que ser tan refractario, más vale ser pesimista. Sos la mujer de mis sueños, con quien yo me vi a casar. Tendremos unos cuantos proles, ¿qué antropófago serán? Quiero que tú me contestes con cierto metabolismo, si este amor tan filosófico en ti provocó cinismo. Perdóname que te hable con estos términos así. Estoy estudiando mucho, me siento astemio, soy muy feliz. ¿Y qué te pareció, cara? Han tocado con cinismo los muchachos, mira, ¿no es cierto? Magníficamente necios. ¿No? Ah, no. Sí, deja que te explique entonces. A mí no me explique nada, vos. ¿Y qué? ¿Vos no sabés? ¿Y vos tampoco? Pero todo el mundo sabe que el Apolo 11 alunizó. Pero vos no, viejo. Ah, no, preguntale a Coco entonces. Vamos a preguntarle. Che, Coco. ¿Qué querés, che? Decime, ¿cómo es el asunto de la luna esto? Pero vos también con la luna, todo el mundo con la luna, ya me tienen cansado, che. Lo que pasa es que el mimoso está alunado. ¿Pero cómo no voy a estar alunado, che? Me fui a comprar un espejo, me ofrecieron una luna. Después fui a tomar café, me trajeron media luna. ¿Será porque hace un tiempito hablan de un viaje espacial? Que se van tres en un puente y que no van a bajar. Si prende el televisor, están hablando de la luna. Si la radio le prende, de la luna hablan también. No podés hablar con nadie que te sale con la luna. Que la luna, que la luna, que luna que me agarré. Lo único que me dio gracia es una cosa, che. ¿Sabes que no saben contar, che? No, mira. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Con el cero ya largaron el cohete pa' la luna. Qué risada que me dio sentir contar al revés. Serán buenos pa' los cohetes, pero pa' contar no sé, che. No te rías, Coco, de esta gente que son científicos. Que es científico, aunque sean 200 típicos, esos tipos no saben contar, che. A
Anoche prendí la tele y conectaron con Houston. Al rato de un aparato empezó a bajar Armstrong. Pisó con la pata zurda y la luna conquistó. Y después bajó un taladri que a lo canguro salió. Ese me daba gracia, che, qué bajo ese tipo, che. ¿Por qué, Coco? Pues sabés que el otro pobrecito andaba con una bolsa juntando piedras, se quejaba el desgraciado. Y este otro andaba a los saltos jugando, che. No andaba jugando, Coco, estaba probando la fuerza de gravedad en la luna. Pero qué gravedad si no estaba ni enfermo, si se bailó un tango el desgraciado. Si hasta parece mentira ver la comunicación. Por teléfono hablaron Armstrong y Aldrin con Nixon. Tengo una huella en la tierra que cuando la llamo yo está siempre equivocado o ligado o qué sé yo, che. Así que no te podés comunicar con tu huella. Tengo el dedo mucho de tanto discarte. ¿Y qué número de teléfono tiene tu huella? ¿Qué teléfono? El de tu huella. Ah, no tiene teléfono, che. Lo único que yo no entiendo cómo hicieron al volver. Menos mal que estaba Colin, si no se iban a perder. Seguro que ese tal Colin con un lazo lo esperó. Y al cruzarse las dos naves, él solito los pialó. La verdad, hermano querido, lo que hicieron esos tres, se pasaron de lo lindo, aunque cuenten al revés. Atento a la cuenta regresiva. 10, 9, 8. ¿Cómo se puede contar? Déjalo que está haciendo el científico. Es científico, es un tífico. Che, muchacho, va cayendo gente al baile, ¿eh? Adelante, Coco, que copelo. Y por eso nomás ni te digo, che. Ya no es más gordo este. No, no es más gordo. Es obeso ahora. El ranchito está de fiesta, impaciente está la rueda, pidiendo a los musiqueros pa' que toquen la ranchera. Y se armó nomás la farra, bailan más de 100 parejas, bandoneones y guitarra alegran esta reunión. Mientras que dos viejas hablan y se quejan, porque dice que Ramón, el hijo de Antenor, se la llevó a la Juana. Y enredado a la pollera, baila la ranchera bajo del galpón. Y la vieja Bonifacia, igual que una garrapata, agarrada de joyela, la noche se la pasó. Ay. Chiquitita, che. Qué lindo que le queda. Sí, parece un prendedor en el pecho el gordo. Venga, venga, doña Odulia, le dijo ña Estanislada, saque chiva a su cuñada. La otra que la había escuchado contestó muy enojada, vieja chueca moquillada como el perro de José. José enojado gritó desde el patio, perro será su marido, ese viejo atrevido, si viene lo mato. Y el bullicioso entrevero seguía bailando hasta el amanecer. Y una vieja muy experta, pa' curar la borrachera, con un caldo bien picante, a la gente mejoró. Toma pa' tu caldo ají. ¿Dónde va tan apurado, Coquito? Te voy a la de la teleche. ¿Seguro que te vas a hacer un paché para la huella? ¿Qué paché de esta bolsa que llevo acá? Ajá. Está llena de paché que me fallaron, che. Le voy a devolver que me dé la plata, che. No me digas. Sí, ¿vos te acordás de la Elvira? Sí. Se me fue, che. Se fue con Álvaro Copelo. ¿Te acordás de la Eulalia? Sí. También se me fue, che. Se fue con Juan Paché. ¿Y te acordás de la Pampiana? ¿Y por qué no hablan ahora, che? ¿Te acuerdas de la gringa y la Sergia? Todas esas se me fueron, hermano. ¿Sabes una cosa, Coco? ¿Qué, hermano? Todas están conmigo. Se usa, hermano. Escúchame, Coco, ¿la Pampiana se te fue? No, esa no se va nunca, che. La desgraciada esa. Y a ver a la bruja Tele, que cura los sufrimientos. Y ella me dio este amuleto con 4 rezos después. ¿Vos cuántas guainas tenés? Le dije 47. Se nota por tus cachetes que sos un jaguarete. Yo tenía unas cuantas guainas tan solo para ir tirando. Me gusta vivir saltando como sapo a la guadaña.
A mí que me sobra maña, me quería hacer casar. Yo me puse a bellaquear, aferrado a mi amuleto. Yo soy libre como el viento, nadie me va a collarar. ¡Qué linda guaina que tenés, Coco! ¿Cuál guaina, che? Esa gorda que va al lado tuyo. ¡No, si está el gordo con pelo que se maquilló para ir a un trabajo de televisión, che! Igualito una guaina, gordo, che. Pero una guainacate que vino a la capital, me tiró tan lindo pial que ahí nomás me enamoré. Y nunca supe por qué, sin chistar me quedé quieto, al fallarme el amuleto de aquella bruja tele. Yo tenía unas cuantas guainas tan solo para ir tirando. Me gusta vivir saltando como sapo a la guadaña. A mí que me sobra maña, me quería hacer casar. Yo me puse a bellaquear, aferrado a mi amuleto. Y nunca supe por qué, sin chistar me quedé quieto, al fallarme el amuleto. ¿De quién, Coquito? De aquella bruja tele. ¿Por qué está llorando, Coco? ¿Cómo no voy a llorar, hermano? ¿No ves que murió como un pajarito, hermano? No somos nada. Decime, ¿el muerto era algo tuyo? No te estoy diciendo que no somos nada, hermano. Se murió don Anacleto, el marido en la Rumualda. Pobrecito era tan fiero que lo velaron de espalda. Era al finao tan chiquito que la viuda cada rato iba a buscarlo a la calle, pues se lo llevaba el gato. Murió como un pajarito, se lamentaba un pariente, mirándolo al finadito, con la cara muy doliente. Y un borracho al escucharlo, le comentó al Bonifacio: para mí que este petiso lo bajaron de un hondazo. A eso de la medianoche cayó don Miranda con dos musiqueros, y al pobre difunto con cajón y todo, pronto lo metieron dentro del ropero. Y ahí nomás se armó el bailongo, movieron las tabas hasta la mañana, hubo guitarreada y un gran batifondo, pero al finadito nadie molestó. Mamau entró en el rancho para ver lo que pasaba, y al ver tanto movimiento creyó que estaban de farra. Cuando vio velas prendidas quiso meter las narices, y soplando las gritaba que lo compramos y felices. A eso de la medianoche cayó don Miranda con dos musiqueros, y al pobre difunto con cajón y todo, pronto lo metieron dentro del ropero. Y ahí nomás se armó el bailongo, movieron las tabas hasta la mañana, hubo guitarreada y un gran batifondo, pero al finadito nadie molestó. Pobrecito los penalones que se atajaba el desgraciado este. ¿Cómo si este no era arquero, Coco? Ah, entonces me equivoqué de velorio, chao. Chao, hermano, chao. Me voy a tal lado, chao. Yo nací en un pago viejo que formulló por dinero, el lugar que tanto quiero, al que de él me encuentre lejos. Los recuerdos más añejos de mi vida se han quedado en el pueblo de costado, al que mi canto le dejo. Mi lindo Fortín Tostado, provincia de Santa Fe, aunque de ti me alejé, yo nunca te he olvidado. Evoco de aquel pasado la dicha más verdadera, donde tan feliz viviera mi lindo Fortín Tostado.
cuando pienso en el pasado. Quisiera ser gurisito, vivir en aquel ranchito, todo de blanco pintado, tener de nuevo a mi lado a mi padre como ayer, y en las tardes recorrer las orillas del Salado. Mi lindo fortín tostado, provincia de Santa Fe, aunque de ti me alejé, yo nunca te he olvidado. Evoco de aquel pasado la dicha más verdadera, donde tan feliz viviera mi lindo fortín tostado. Donde tan feliz viviera mi lindo. Tostado. Ya, que che, Gregorio, que allá viene el informativo del barrio, che. Sí. Vamos a escuchar a ver qué noticia trae. Bueno, vamos a escucharlo, che. Bueno. Guarda tu cuero, che. Menos mal que tengo callo. Allá viene la vieja chismosa, che. Chismosa tiene fama por su modo de cuerear, dale y dale noche y día, mete púa por demás. Todos los temas son buenos pa' ponerse a ventilar, y aunque se queme el puchero, sigue firme sin parar. Que al patrón le gusta el trago y una gringa es su querer, que su primo es un hippie y mañana va a llover, que la carne está muy cara y fulano es lobizón, que al milico de la esquina le ha salido el sarampión. Doña Cata, ¿así que le salió sarampión? Sí, usted sabe, don Gregorio, ¿usted lo conoce a Copelo? Sí. Usted sabe que parece que el acordeón no es de él. ¿Y usted lo conoce a Romerito? También lo conozco. El flaquito ese parece que no es casado. ¿Ah, hace no? concubinato, usted sabe. ¿Y de Coco Díaz? ¿Qué me puede decir? No, de mí no te acordé, hermano. La chismosa vive lista como loro charlatán. No le asustan ni los rayos cuando quiere conversar. Si se cruza en tu camino, disparale que es mejor, porque si ella te acorrala, no te salva ni un doctor. Que al patrón le gusta el trago y una gringa es su querer, que su primo es un hippie y mañana va a llover, que la carne está muy cara y fulano es lobizón, que al milico de la esquina le ha salido el sarampión. Ya que tu cuero, Gregorio, que te lo va a dejar hecho hilacha, che. Ay, menos mal que le tengo reservado una mordaza. Ese muchacho que tuvo el accidente, no sé qué pasó, ah, viste. Che, que le atropelló el auto. Sí, sí. El tranvía, che. ¿Qué tal me entendió? Tranvía. Hace como 60 años que lo sacaron. ¿Qué, quién es este que se viene a meter acá, Gregorio? Ay, no sé, no sé, pero nunca falta, che. Bueno, qué barato. Ah. Bueno, como te iba contando, vos sabés que parece que lo van a internar, este muchacho. Eso sí, yo me enteré. Che, antes que el interno decida que le pongan una inyección. Ay, no se puede hablar con este. Bueno, vamos, ya que no se puede hablar. Ya que somos amigos, este. Présteme unos pesos, échale, bueno. También eso, usted, mira, vos, che, qué cara dura. No sé si unos pesos, pero un cantito creo que te va a cantar. Sí, escucha esto, Jaime. ¿Neta? Nunca faltan, güey, corneta, que siempre molesta en todo momento. Y es un tormento escuchar lo que dice. Su guampa aflige, es grande y torneada. Cuando está a tu lado, te tiene afligido. Perder el sentido, no te deja hablar. Siempre está amargado y muy bien cargado de mucha ponzoña. Habla la Bartola, se ríe a destiempo. Se siente contento cuando te hace un daño, y así pasa el año haciendo maldades. No hay quien lo iguale para molestar. Cuando
cuando haces una farrita, urgente medita cómo molestarte. Para eso tiene arte este güey corneta, resaca y quieta, no le falta nunca. Y cuando se junta con otro falluto, vestite de luto como precaución. Siempre está desconforme, a veces ni come porque no trabaja. ¡Qué flojo! Si es tu vecino, raja y escondete, agarra tu machete y sacale la vaina, porque tu vaina le va a chimentar. ¡Habla, habla! No, mejor me callo. Quédate callado, güey, con esta, Cuando te ven el boliche, acelera de un pique, se sienta a tu lado. Cuando está tomado, te pide unos pesos. Ni aunque sea eso, préstame, repite. Y siempre te dice, pronto te devuelvo, pero en el pueblo nunca lo encontrar. Ojalá que de repente lo encuentre de gente y le pegue un sopapo y unos lonjazos que suene a silbido. Brinque dolorido pidiendo clemencia y con impaciencia echarle unos dientes. Que se haga gente, corneta ladrón. Ay, déjenme, muchachos. ¿Cómo dispara el güey con este rete de Gregorio? Ah, mira cómo se le vuela la camisa. Están preparando la mesa que hay que comer, ¿eh? Ya, hoy vas a tener que poner otro platito más a la mesa. Ya, está preparado. ¿Para quién? ¿Y cómo no sabes que es infalible, che? Enseguidita no me va a caer Martiniano el solterón, che, por acá. Eso es clavado. Es cierto, che. ¿Sabes lo que pasa? Que no lo aguantan de ningún lado y viene a caer acá siempre, che. viejo solterón, nada te conforma porque sos chillón. Ya por la mañana se te ve enojado, con la cara larga no dormiste bien. Viejo solterón, nada te conforma porque sos chillón. Fresquito en la cama tiritaste solo, nadie te acompaña, te faltó calor. Ya pa'l mediodía te vas acercando pa'l lado del boliche a tomar tu café, buscando un pretexto para discutir. Político fulgo siempre te mete. Pero ya el bichito en la barriguita te hace cosquilla y comienza a picar. Te vas rumbeando por la vecindad, buscando una mesa para almorzar. ¿Quieres aprender automovilismo? Sí. Pregúntale al solterón. ¿Quieres saber de fútbol? También quiero saber. Pregúntale al solterón. ¿Quieres aprender a jugar al truco? Bueno. Pregúntale al solterón. Todo sabe él, che. Ah, sí, que sabe de todo. De todo, che. Ah, sí, pero menos consigo una guaina. Es cierto, che. viejo solterón, nada te conforma porque sos chillón. Porque allá en tu casa todo te molesta, si está la comida no tiene sabor. Viejo solterón, nada te conforma, sos un rezongón. Saliste a la calle pegando un portazo, pensando enseguida qué rumbo tomar. Si no es una amiga te vas acercando a paso tendido pa'l lado del taller. Están tus amigos, dele masticar, te acercas sonriente, te van a invitar. Todos te conocen que sos un mañoso y un plato en la mesa siempre lo encontrás. Entonces la broma comienza a reinar, te dicen a coro, llegó el solterón. Viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón. Viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo solterón, viejo... ¿Qué te pasó, Coco? Pero cállate, che gordo, mira, la culpa de todo esto la tienen todos esos santos que pusieron en la esquina, che hermano. ¿Qué santo, hermano? Pero los semáforos, che. Discúlpeme, patroncito, que le escriba con la izquierda, pero me resulta lerda la derecha pa' un escrito. Me hace pegar unos gritos rogando por un calmante, que a mi lado el practicante, si no se recibe pronto, tiene que ser medio tonto porque ha practicado bastante. Según mis suposiciones, la causa de este problema fue el auto de una tal Emma, borracha hasta los talones. Contando mis machucones, el doctor dijo, Emma, toma. Y si no lo dijo en broma y es cierto que Emma se mama, culpa de Emma estoy en cama, feliz de no estar en coma. Me extraña
mucho, patrón, que usted le haya errado tan feo, enviando a Montevideo a semejante chambón. Desde la misma estación enderece asfalto adentro y le juro que me encuentro medio ronco todavía de tanto decir buen día por esas calles del centro. Allí al costado de unas vías enchastradas de alquitrán se me amojó su afán de jinetear un tranvía. Y esperando medio día sin que pasara ninguno, me aburrí como un rayuno, pues de tal modo se atrasan que me enteré que no pasan del año 51. Por todas las avenidas cruzan como cucarachas autos de distintas fachas y de distintas medidas. Pa' tropiar tanto ganado sin poner guardias civiles, hay postes con tres candiles en un tablero ensartao. El de arriba es colorado, lo mismo que sangre toro. El del medio es color oro, por no decir huevo frito. Y el de abajo es verdecito, lo mismo que pluma el oro. Si el rojo está iluminado, todos se paran en seco, como si le desconfiaran al partido colorado. Y en que de uno y otro lado la gente espera tranquila, hay ruralistas en pilas que cuando el rojo se pierde, miran la divisa verde y la atropellan en fila. Relumbrando como el ojo redondito de un conejo, alcance a ver el reflejo tentador del candil rojo. Y gana por el antojo de no perderme un detalle, como soy del lado del valle, y el rojo me simpatiza, alentando a la divisa. Ay, no más crucé la calle. Y ahora que salvé la vida, venga a verme, pachoncito, que estoy solo en un cuartito con la osamenta molida. Si quiere hallarme enseguida sin el mínimo tropiezo, dele al portero unos pesos pa' pagarle la molestia y pregunte por la bestia que tiene un recao de yeso. Ah, Coco, ¿cómo llueve? ¿Qué podemos hacer, amigo? Y vamos a la casa de doña Joaquina, che, que va a hacer una torta frita, vamos. No, lloviendo no me pero voy. Pero vamos, che. ¿Para Beguaina, Coco? Pero claro, hasta la Águeda, la Eulalia, la Eufemia, la Florinda van a estar todos y el Tata también va a estar, che. ¿Qué Tata? Pero el Tomás, che. ¿Qué Tomás, Coco? Y bueno, dame un trago de vino, entonces. Vayan sacando pareja y enfilarse en el montón, que bailan hasta las viejas cuando aprieta el acordeón. Mironas y madrineras, blanditas son pa'l cabresto, cuando van las dos hileras salpicando algún compuesto. A la dama colorado que baila lo más coqueta, justito en el zapateado se le sale una chancleta. Correntina y no se asusta que le salga una alpargata, si la música le gusta va a bailar lo mismo en pata. Empanada, caña y jarra, ya pide la paisanada, ya se armó catula farra, vino tinto y cordionada, mate amargo y torta frita, que sigan nomás tomando, que importa que esté lloviendo, cuando se está musiqueando. A la dama colorado, que baila lo más coqueta, justito en el zapateado, se le sale una chancleta. Correntina y no se asusta, que le salga una alpargata, si la música le gusta, la baila lo mismo en pata. A la dama de colorado, que baila lo más coqueta, justito en el zapateado, se le sale una chancleta. Correntina y no se asusta, que le salga una alpargata, si la música le gusta, la baila. ¡Vamos a la baila, Coco!
lo mismo empata. Muchacho, mira, es de día y ya salió la luna, che. Che, Coco, ¿qué es Canales que viene ahí? Che, no lo carguen, no lo carguen a Canales, viejo. Es un calavera como todo, ¿y ustedes? ¿A qué desconfianza, Coco, che? Pero, no, che, ¿sabes lo que pasa, hermano? ¿Sabes? ¿Ustedes qué pasa? ¿Qué te anda siempre con estas cositas? Mira, yo le hice una canción sobre eso, mira, escuche, va a ver. Mira qué ligero toca el gordo, mira. Si la tiene que bailar Canales, esto le van a volar las chapas con los sacudones, che. Ay, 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 mi cabeza va brillando. Ay, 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 mi frente se va agrandando. Ay, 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 mi cabello va mermando. Ay, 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 no sé cuándo va a parar. Ya me dijo el peluquero, para seguir elegante necesita un sombrero que resguarde la pelada, que le lustre con pomada, que así queda bien brillosa y elegante por demás. No, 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 no quiero yo usar esta peluca que es cabello de algún muerto. Tengo miedo que en la noche me pellique la cabeza y reclame su cabello al diablito Satanás. Chapita, hermano. Ay, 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 hoy voló otra chapita. Ay, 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 ya no miro en el espejo. Ay, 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 esta caspa re maldita. Ay, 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 qué champú ni qué sé yo. Me quedaron contaditos bien al lado de la oreja que los tiro para el centro. Disimulo, disimulo, pero no hay quien los remedie. Esto es el fin, hermano, aunque leche quiero ser. Y sí, sí, yo uso el famoso engrudito que dijeron que era bueno, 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 bueno. Un pelado mala fila y ahora me peino la ceja por consuelo nada más. Ay, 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 mi cabeza va brillando. Fíjate, Molina, no canta más, Coco, está llorando, chami. Ya te dijo, el obeso con pelo. Este gordo, che, ¿qué dice esta vez? Ey, tira el fuelle, echa aire y le hace volar al diablo la chapa. Escuchame, che, gordo, no haga más eso, chamigo, no toque más el fuelle, che. Ay, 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 hoy voló otra chapita. No toque más, gordo, no toque más, no toque bueno, más, gordo. Todo. Uy, si yo pudiera saber, che. ¿Qué? ¿Qué, si che? Si yo pudiera saber, che. Si yo pudiera saber lo que habría que inventar para vivir sin trabajar. Si yo pudiera saber, si yo pudiera saber cuando la vieja se va y la hija sola está. Si yo pudiera saber. Si yo pudiera saber, che. Si yo pudiera saber, che. ¿Ah, sí? ¿Qué cosa, che? ¿Cuándo cobran perecito para comerle un asado, che? ¿Perecito? ¿Cuál pere? Pérez Pedro Corrao, che. Si yo pudiera saber mañana en la nacional a qué número jugar. Si yo pudiera saber, si yo pudiera saber por dónde anda mi mujer. ¿Y cuándo habrá de volver? Ah, sí, sí, ya sé. ¿Eso también quieres saber? No, eso no quiero saber, che. Que no venga nunca, che. Si yo pudiera saber en el trabajo invento y a mi alcance lo dejo. Si yo pudiera saber, si yo pudiera saber cuánto tengo para vivir. Cuando me voy a morir, si yo pudiera saber. No, si lo llego a saber, che. Si yo pudiera saber, che. ¿Qué cosa, che? Cuando me voy a morir, así le pido plata a todo usted y no se la devuelvo, che. ¿Ah, sí? Cheque tu vaina. Si yo pudiera saber los billetes dónde están pa' vivir como un vaca. Si yo pudiera saber. Si yo pudiera saber, si yo pudiera saber, si yo pudiera saber, si yo pudiera saber.
vino el otro día acá, este, que era medio autor de cine, no sé lo que era, che, este. Ah, sí, el francés, italiano, ese. Sí, ni sé lo que era, che, no sé si era ruso, francés o cordobés, no sé lo que era, che. ¿Cómo era que se llamaba este, pra, esta, esta, este? Talón. Talón. No, telón o cortina, no sé lo que era, che. No, se llamaba este... Era. Alambre del León. ¡Ah! Alambre del León, ese. Viste que era medio satiro el desgraciado. Ah, ¿sí, no? Sí, sí, sí. ¿No viste que se llevó a toda la guaina de acá? Ah, en racimos iba sí. A sí, hasta la noia el gordo se fue tras de él, che. Mirá para que se vaya ese bicho. ¿No ves que está con una bronca bárbara el gordo si quiere morder la acordeón al desgraciado, che? Bueno, cantale algo al melón ese. Bueno. Dijeron en un momento vendrá hasta aquí el galán del mundo. Y se inquietan las mujeres pegando gritos y dando tumbos. Entonces el gordo Towiche al ver que las mujeres gritaban se entreveró entre las guainas y cometas a puca y andaba. Telón, telón, que tenés telón, que por vos las guainas hacen papelón. Telón, telón, no sé qué te han visto, si es que el más feíto es igual a vos. En cada hogar un infierno, mil matrimonios que se separan, solo por verlo de cerca al francesito de la pantalla. Revuelo de minifalda, suspiro largo y desmayada. Una gorda en bicicleta desde la nube vino embalada. Telón, telón, que tenés telón, que por vos la guaina hace papelón. Telón, telón, no sé qué te han visto, si es que el más feíto es igual a vos. Oh, mira si se larga a bailar el chamamé, el francés se va a quebrar todo el desgraciado. Chicas ya están con nosotros, llegó el galán Alambre de León. O telón, o algo parecido a Nico el francés, no lo entiendo yo. De nuevo se armó el desbande, guainaca. Si está la novia que tengo por el francés me saco a patada. Telón, telón, que tenés telón, que por vos la guaina hacen papelón. Telón, telón, no sé qué te han visto, si aquí el más feíto es igual la voz. Mira, el gordo no quiere pararte embalado, che. Che, gordi, bajártelo. Uy, uy.